Ese perro atacó a mi mujer. Ese perro que está ahí. Los hombres que esconden. El hombre que está ahí se esconde, se ve los motorratos para asaltar a las personas. ¿Grabaste? ¿Grabaste, no? Vete de aquí, vete. Y tiene plantado marihuana acá. Con el de la carpa que está allá. Yo voy a denunciarte, weón.